Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati tuan pengacara majlis, tuan yang tidak pandai tua, ya, imam muda kita. Kemudian yang saya hormati ketua kampung di sini. Kemudian yang saya hormati juga tuan pengurusi Surau An-Nur, Surau Nur Ar-Rahman, tak silap saya. Surau Nur Ar-Rahman, ya. Nama pun cantik, cahaya, ya, cahaya yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuan-tuan, ustaz-ustaz, tuan-tuan guru dan juga puan-puan, hajah-hajah, haji-haji, saudara-saudara, saudara-saudari, para hadirin yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah. Pertama sekali syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, dengan kasih sayang Allah, maka dapatlah kita sama-sama berkumpul di surau ini untuk sama-sama dengan nawaitu, iaitu yang pertama menuntut ilmu, kerana yang akan disampaikan nanti semua ilmu-ilmu agama. Yang kedua adalah untuk mencari keredaan Allah. Kerana datang ke masjid ini untuk apa, tuan-tuan? Apakah kita datang ke masjid ini untuk berdisko? Tentu tidak. Adik-adik, apakah datang ke masjid ini untuk main latuk-latuk? Tentu tidak, kan? Sekarang ini demam latuk-latuk. Datang ke masjid ini untuk kita, apa dia? Untuk kita menuntut ilmu dan mencari keredaan Allah. Itu yang pertama. Jadi malam ini sesuai sekali, alhamdulillah, saya juga berterima kasih kepada pihak AJK surau ini kerana sudi menjemput saya untuk kali yang keberapa saya pun lupa, kan? Yang mana dalam 2 tahun yang lepas kita tidak bertemu muka seperti ini disebabkan kita terkena satu wabak, ya, yang bernama COVID-19. Semua takut, ya, jumpa dengan saya takut. Saya jumpa dengan tuan-tuan pun takut. Bukan takut sebab apa, takut terjangkit konon-kononnya lah. Begitu. Tapi alhamdulillah pada malam ini saya tidak nampak orang yang bertutup muka. Ya, semua berbuka, muka yang terbuka. Lainlah kalau yang perempuan tu mungkin mereka ada pakai purdah, kan, itu lain cerita, ya. Syukur kita kerana malam ini yang pertama sekali, malam ini adalah malam yang keberapa? Yang ke-27 Rejab. Kemudian Februari, adik-adik berapa hari bulan Februari malam hari ini? 18 ke 19? 18 Februari bersamaan dan 27 Rejab. Maka malam ini seluruh dunia umat Islam memperingati satu peristiwa yang agung. Satu peristiwa yang mana peristiwa ini dapat menjadi pengajaran kepada umat Islam, dan juga peristiwa ini banyak menggoncangkan iman-iman umat Islam. Peristiwa yang dimaksudkan itu adalah peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita mulakan perjalanan ini, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, perjalanan Isra wal Mi'raj ini sebenarnya perjalanannya ada 3 fasa ataupun ada 3 bahagian perjalanannya. Perjalanannya sangat jauh, ya, ada 3 fasa, 3 bahagian ataupun 3 peringkat.
Peringkat yang pertama, sebelum berlakunya Nabi di Isra wal Mi'rajkan oleh Allah ke langit dan seterusnya ke Sidratul Muntaha. Yang kedua, semasa Nabi di Isra wal Mi'rajkan, ya, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan seterusnya ke Sidratul Muntaha. Yang ketiga adalah selepas peristiwa Isra wal Mi'raj, apakah yang akan berlaku? Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, kalau kita ceritakan semua ini memakan masa lebih kurang paling singkatlah 6 jam. Jadi tuan-tuan sanggup kalau duduk di sini 6 jam, sekarang masuk pukul 8, balik pukul 12 malam ataupun pukul 2 malam. Jangankan tuan-tuan semua, saya sendiri pun tak sanggup. Ya. Jadi malam ini kita akan cerita ringkas-ringkas sajalah. Sikit-sikit tetapi mudah faham dan juga dapat pengajarannya. Ya, insya-Allah. Andai katalah terlebih sedikit contoh, sebab kalau tidak apa lebih nanti gantung kan? Macam orang makan lah, lauknya sedap-sedap dihidang. Tiba-tiba baru makan sikit, stop. Di rumah ini ada undang-undang. Makan sedikit dan cium bau. Kalau zaman Piramli langsung tak boleh makan. Ini makan sikit cium bau. Ini undang-undang apa? Marah dia. Ini namanya economy planning. Jadi kalau kita cerita sikit, nanti tuan-tuan nanti alah sangkut ustaz ni cerita sikit saja. Kalau begitu panggil lagi minggu depan baru habis ceritanya. Jadi malam ni kalau terlajak sikit, andai katalah, maka kita azan sekejap, lepas itu sambung dalam 10 minit ataupun 15 minit. Boleh. Artinya kita azan ni mesti sebab untuk orang-orang yang tidak datang ke masjid, mereka solat di rumah, mereka menunggu azan. Tiba-tiba surau tak azan. Kenapa surau tidak azan ni? Barangkali mikrofonnya rosak. Padahal ada ceramah. Tidak diazan. Jadi kita azan dulu, lepas itu kita sambung dalam 10 menit ataupun 15 menit. Yang pertama sekali, kita sebagai umat Islam hendaklah kita yang pertama meyakini bahawa cerita Isra wal Mi'raj ini adalah benar, sahih. Jangan ragu-ragu. Kenapa tuan-tuan? Kerana cerita ini Allah ada ceritakan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya di waktu malam, ya, dengan penuh keberkatan. Jadi tuan-tuan, bila disebut di dalam Al-Quran, maka wajib kita imani, wajib kita percayai. Jangan ragu-ragu. Kalau kita tak percaya, maka boleh jatuh kufur. Dan kalau kita ragu-ragu pula, boleh jatuh munafik. Sebab orang munafik ni yuzhirul Islam wa yubtinul kufra, menzahirkan suasana Islam tapi hatinya ragu-ragu. Jadi bila kita cerita Isra wal Mi'raj, jangan kita seperti Abu Jahal di zaman dahulu dan orang-orang kafir Quraisy. Mereka ragu-ragu, bahkan mereka mentertawakan Nabi. Nanti kita cerita, ya, step by step, insya-Allah, mudah-mudahan. Jadi apakah punca berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj ini tuan-tuan? Apakah punca? Apakah sebabnya? Yang pertama sekali, ini adalah hadiah Allah untuk kekasihnya Rasulullah. Kemudian adalah orang kafir Quraisy yang memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan alasan bahawa Nabi ini membawa agama yang baru, membawa ajaran yang baru, merusakkan nenek moyang kami. Kami ni penyembah berhala, Lata, Uzza. Datang Muhammad, habis agama nenek moyang kami. Ini Muhammad membawa ajaran salah. Maka kafir Quraisy dikotai oleh Abu Jahal dan kuncu-kuncunya seperti Abu Sufyan, Abu Lahab dan lain-lain lagi pemimpin Quraisy, kafir Quraisy di Mekah ketika itu. Mereka sudah kehabisan idea bagaimana untuk menghancurkan Muhammad ini. Susah ini, macam-macam tak boleh.
Akhirnya mereka telah membuat satu idea, iaitu mereka ingin untuk membunuh Muhammad. Tidak ada jalan lain melainkan Muhammad perlu dibunuh. Kerana Muhammadlah kita begini, kerana Muhammadlah kita bergaduh sesama kita, kata kafir Quraisy. Tetapi mereka segan. Kenapa? Kerana ada pakcik Rasulullah yang bernama Abu Talib yang masih menjaganya. Dengan sebab Abu Talib masih hidup, maka orang kafir Quraisy tidak berani mengapa-apakan Nabi di depan Abu Talib, pakcik Nabi. Ya, sebab itulah mereka telah buat satu perjanjian, iaitu mereka telah membuat satu perjanjian dengan dipimpin oleh Abu Jahal dan pemimpin kafir Quraisy di Mekah ketika itu, bahawa wahai semua kabilah kaum, mari berkumpul. Untuk apa? Kita membuat satu perancangan. Ini kali habislah Muhammad ni. Apa perancangannya? Iaitu kita akan membuat satu pemulawan ataupun boikot umat Islam ini. Boikot umat Islam dengan dibuat surat perjanjian yang berat sebelah, yang tidak disetujui oleh Abu Talib dan kaum Bani Hashim dan kaum Bani Muttalib. Tidak disetujui perjanjian itu. Iaitu perjanjian itu apa, tuan-tuan? Dilarang kaum muslimin, Rasulullah dan yang ikut dengan Rasulullah untuk berurusan jual beli. Maknanya macam kita lah, contoh di kampung gas ini dilarang membeli di luar. Orang luar pula dilarang masuk ke sini. Nah, menangislah Pakistan. Aku tak boleh masuk kampung gas ini, tak boleh menjual, dilarang. Kita pun tidak boleh jual keluar, dilarang, tuan-tuan. Bukan setakat itu, orang-orang muda yang mau kahwin dilarang untuk kahwin. Tidak ada urusan nikah kahwin, tak boleh. Yang bujang-bujang yang mimpi mau kahwin, tak boleh. Kata Abu Jahal, tidak boleh. Kepung orang Islam ini, kepung mereka habis-habisan. Dilarang balik ke rumah. Masya Allah. Bahkan yang lebih berat, dilarang berbicara. Orang kafir Quraisy dengan umat Islam dilarang bercakap-cakap, apalagi main latuk-latuk, dilarang. Tidak boleh. Ini contoh zaman dulu ada latuk-latuk, ini zaman sekarang. Jadi tuan-tuan, dikepunglah. Jadi oleh kerana Rasulullah ini, ya, dan Abu Talib ini disayangi oleh Bani Hashim. Walaupun Bani Hashim itu tidak semuanya Islam, ada yang kafir. Disayangi oleh Bani Abdul Muttalib. Walaupun Bani Abdul Muttalib itu tidak semua Islam, ada yang bukan Islam. Mereka ini sayang kepada Nabi. Sebab Nabi ini daripada kecil sampai besar orangnya bagus. Sebab itu digelar Al-Amin, orang yang paling jujur dan amanah. Jadi dikepunglah, ya. Dikepunglah umat Islam yang terdiri daripada Bani Hashim dan juga Bani Abdul Muttalib yang menyokong Nabi di satu lembah yang bernama Shib. Lembah Shib itu dikepung, tuan-tuan. Berapa lama? 1 hari? Bukan. 1 minggu? Bukan. 1 bulan? Bukan. Ustaz, 1 tahun pun bukan. Selama 3 tahun kaum muslimin dikepung. Subhanallah. Dibaikut. Akhirnya makanan pun habis, minuman pun habis. Hinggalah dekat-dekat hampir 3 tahun itu, orang kafir Quraisy ada juga yang simpati sebenarnya. Bukan semua memusuhi Nabi, ada simpati. Kedengaranlah suara rintihan ibu-ibu. Kedengaranlah suara tangisan kanak-kanak yang kelaparan. Hinggakan para sahabat diceritakan memakan daun-daun pokok. Subhanallah. Memakan akar-akar pokok. Orang luar tidak boleh menghantar makanan. Kehabisan makanan 3 tahun, tuan-tuan. Bayangkan 3 tahun. Kampung gas ini boleh bertahankah? Tidak berurus niaga keluar. Adakah simpanan beras kita selama 3 tahun? Paling-paling 3 bulan habis beras kita yang 50 kilo, contoh. Nah, kalau oleh keluarga tu banyak, kan? Macam mana? 3 tahun, tuan-tuan. Maka dengan izin Allah, dengan bantuan Allah jugalah. Rupa-rupanya, ini ringkaslah. Kalau cerita panjang nanti tidak habis cerita ni. Ringkas. Akhirnya, saya ringkaskan cerita. Akhirnya, Allah turunkan. Sebab surat perjanjian itu diletak dalam Kaabah. Kata pemimpin kafir Quraisy, kalau surat perjanjian ini sudah hilang ataupun dimusnahkan, barulah perjanjian ini, boikot kaum muslimin, terhapus. Maka dengan izin Allah, ya, berkatalah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya pamanku, ya pakcikku Abu Talib,
pergilah beritahu pemimpin kafir Quraisy bahwasanya perjanjian ini sudah terputus, sudah terhapus. Kenapa? Karena surat perjanjian itu telah dimakan oleh anai-anai. Allah bagi tahu Rasulullah bahawa surat perjanjian itu telah pun rosak, dimakan anai-anai. Maka otomatik perjanjian terhapus. Pemimpin kafir Quraisy di kalangan Abu Jahal tidak percaya. Mana boleh? Pintu Ka'bah tertutup rapat, mana boleh dikuyak, mana boleh diceroboh. Kata Abu Talib, kalau kamu tidak percaya apa saya katakan ini, kamu, saya perintahkan apa-apakan Muhammad, kamu buatlah apa sama dia. Kalau kamu tidak percaya, bukalah dulu. Maka buka, rupa dengan izin Allah betul. Bila dibuka tuan-tuan, koyak surat perjanjian itu dimakan anai-anai. Subhanallah, maha suci Allah. Akhirnya terputuslah, ya, ini pendek cerita, terputuslah pemboikotan umat Islam, dan umat Islam pun kembali ke rumah masing-masing di Mekah menjalankan balik kehidupan masing-masing, tetapi dalam keadaan keletihan, ya, lemah badan. 3 tahun menahan, bukan tidak makan, tapi makan pun dalam keadaan makan yang terpaksa makan rumput, daun-daun kayu, daun-daun ranting-ranting yang boleh dimakan, macam-macam, sehingga mulut sahabat itu luka, berdarah. Subhanallah tuan-tuan. Akibat daripada itu, pendek ceritanya, maka beberapa bulan kemudian hasil pemboikatan umat Islam, seorang lelaki yang amat Nabi sayang, dan Nabi menganggap ini adalah ayahnya kedua. Sebab ayah Nabi Abdullah, Nabi tidak pernah lihat sejak Nabi lahir, kerana ketika Nabi masih dalam kandungan ibunya Aminah, ayahnya Abdullah sudah meninggal dunia. Ditakdirkan pula kerana akibat pemboikatan itu, Abu Talib, pacik Nabi yang Nabi sayang, sakit kuat dan dikhabarkan dalam keadaan nazak. Pendek cerita, datanglah Nabi ke rumah Abu Talib, ya, datang Nabi ke rumah Abu Talib. Tiba-tiba rupa-rupanya sudah ada Abu Jahal dan Abdullah bin Umayyah dan beberapa pemimpin kafir Quraisy yang lain di sisi Abu Talib. Masya Allah. Sedangkan Abu Talib dalam keadaan gering, nazak. Maka datanglah Rasulullah menghampiri Abu Talib. Kata Rasulullah, ya pacikku, kul la ilaha illallah. Pacikku, ucapkanlah la ilaha illallah, ucapkanlah pacikku. Kata Nabi, kerana kalimat ini jika diucapkan dapat membela pacikku di akhirat. Aku akan membela pacik kalau pacik ucapkan la ilaha illallah. Aku akan gunakan kalimah ini kalau pacik mengucapkan la ilaha illallah. Aku akan gunakan kalimah ini untuk membela pacik besok di akhirat. Ucapkanlah pacik, ucap pacik. Sebab Abu Talib ni, dia ni membela Nabi Muhammad daripada Nabi Muhammad umur 8 tahun sampai umur 50 tahun, membela, menyokong perjuangan, tapi tidak Islam. Maka tiba-tiba Abu Jahal, hei Abi Talib, apakah engkau tidak malu? Engkau meminggirkan agama bapakmu Abdul Muttalib dan nenek moyang kita? Apakah kau sudah terpengaruh dengan Muhammad, dengan agama yang tidak jelas? Tapi Nabi Muhammad masih lagi kata, ya Abi Talib, pacikku, ucaplah pacik, ucap. Bayangkan tuan-tuan, orang sudah mau nazak, mau meninggal dunia, kita pelan-pelanlah pacik, ucaplah pacik la ilaha illallah. Tiba-tiba Abu Jahal, Abi Talib, balik-balik Abu Jahal melarang Abi Talib untuk mengucap la ilaha illallah. Apakah kau tidak malu dengan agama nenek moyangmu Abu Talib? Apakah kau tidak malu dengan agama bapakmu Abdul Muttalib? Sebab itu kau diangkat, kau dihormati kerana agama nenek moyang kamu. Maka bayangkan tuan-tuan, ini pengajarannya, kalau orang nazak jangan ada 2 orang. Bingung yang mau meninggal ni, bingung mana satu berikut, mana satu ni. Satu kata lain, bingung. Biar 1 orang saja. Tapi kejahatan Abu Jahal tu, akhirnya Abi Talib berpaling kepada Abu Jahal dan mengatakan, aku tetap dengan agama nenek moyangku. Subhanallah, dengan izin Allah, dengan takdir Allah, ya. Meninggallah Abu Talib, meninggal dalam keadaan tidak Islam. Menangis Rasulullah, menangis terisak-isak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang laki-laki yang disayangnya selama ini, yang banyak menolong perjuangannya,
sayap kanan perjuangan Nabi mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah. Lantas Nabi tidak putus asa. Nabi ini dalam keadaan begitu Nabi menangis sekuat-kuatnya dan berkata, wahai pakcikku, aku akan minta ampunan untukmu. Wahai pakcikku, aku akan meminta ampunan kepada Allah untukmu selagi aku tidak dilarang oleh Allah dalam hal ini. Tiba-tiba datang ayat Quran. Datanglah surah dari surah At-Taubah. Maka nalin nabi wal ladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin walau kanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kata Allah, tidaklah dibenarkan bagi Nabi dan orang-orang beriman meminta ampun bagi orang-orang yang musyrik, sekalipun orang itu kaum kerabat sendiri, sesudah nyata bagi mereka bahawa orang-orang musyrik itu ahli neraka. Bertambahlah Nabi nangis. Allah tegur Nabi, jangan doakan. Jadi kita dapat ilmu di sini. Kalau orang bertanya, Ustaz, aku punya keluarga tidak Islam, bolehkah saya doakan mereka? Tidak boleh. Ini ayat Quran telah memberitahu tidak boleh. Sedangkan Nabi pun meminta ampunan kepada Allah, kepada pakciknya, Allah tegur tidak boleh. Tidak mendoakan orang yang bukan Islam, tidak boleh. Ini kalau orang tanya, ini jawaban. Ayat Quran memberitahu. Ya. Kemudian datang lagi satu surah dari surah Al-Qasas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Kata Allah, sesungguhnya engkau ya Muhammad tidak berkuasa memberi hidayah dan petunjuk kepada sesiapa yang engkau kasihi, tetapi Allah jualah yang berkuasa memberi hidayah dan petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya. Tuan-tuan, jadi soal hidayah ini, sebab itu para alim ulama sedih bila sebut hidayah. Para alim ulama akan menangis. Bukan senang tuan-tuan, bukan senang hidayah ni. Contohlah yang datang pada malam ni, InsyaAllah mudah-mudahan saya yakin semua Allah detikkan hidayah di hatinya, ya. Sebab itu dia sanggup melangkah datang ke masjid ini walaupun jauh, walaupun dalam keadaan tidak sihat, walaupun tidak banyak urusan di luar, tapi sanggup datang ke masjid ini kerana hidayah detikkan di hatinya. Tuan-tuan, ini pakcik Nabi. Pakcik Nabi pun tidak Allah bagi hidayah kalau Allah tak izinkan. Tengok cerita Nabi Nuh. Ya, Nabi Nuh alaihissalam ketika banjir besar, ada kan anaknya yang bernama Kan'an. Ya anakku, hulurkan tanganmu, mari naik ke kapal nak, air makin besar. Anaknya kata, tidak pak, aku akan naik ke bukit. Sampai ke bukit, tiba-tiba air makin besar lagi. Nak, mari nak, mari nak. Tidak mau pak, saya akan naik ke gunung. Sampai di gunung, last sekali kata bapaknya, nak, mari nak. Tiba-tiba anaknya tak mau, tenggelam dengan banjir yang besar. Anak Nabi Nuh. Begitu juga dengan isteri Nabi Lut alaihissalam. Isteri Nabi Lut, kata Nabi Lut, kita akan keluar dari kampung ini kerana tak lama lagi Allah akan turunkan bala di kampung ini akibat berlakunya seks songsang laki-laki dengan laki-laki. Ketika itu perempuan dan perempuan tak ada pula ceritanya, laki-laki dengan laki-laki saja, laki-laki mencintai laki-laki. Walaupun anak Nabi Lut itu cantik, yang perempuannya dipandang macam tiang oleh laki-laki di zaman Nabi Lut. Nah, maka akhirnya datang utusan malaikat memberitahu, ya Lut, Allah perintahkan kamu untuk berpindah ke tempat lain dengan syarat jangan kamu berpaling. Kata Nabi Lut, jangan kamu kaumku berpaling ketika kita keluar dari kampung ini. Kalau kau berpaling, seolah-olah kamu suka lagi dengan maksiat yang ada di kampung ini. Tiba-tiba isteri Nabi Lut berpaling. Nah, maka isteri Nabi Lut pun terkena bala dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, subhanallah tuan-tuan. Jadi hidayah ini penting. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan dapat hidayah, dapat beramal, dapat solat sampai kita mati, dapat mengucap 2 kalimat syahadah, beriman kepada Allah. Ya. Kemudian yang terakhir, bukan yang terakhir lah, yang terakhir tentang bukan yang ketiga. Tadi yang pertama umat Islam diboikot, kedua matinya Abu Talib, yang ketiga ini matinya atau wafatnya sayap kiri perjuangan Rasulullah, yaitu orang yang paling Rasulullah sayang, yaitu Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid, istri Nabi. Istri Nabi yang Nabi paling sayang.
ketika Nabi berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid ini, tidak pernah Nabi berkahwin dengan wanita-wanita yang lain, tidak pernah. Allah tak izinkan Nabi berkahwin dengan wanita lain kerana kehebatan Khadijah binti Khuwailid ini, walaupun lebih tua daripada Nabi. Maka ketika umur Khadijah 65 tahun, beberapa bulan kemudian ni, yang mana Nabi masih sedih dengan kematian pakciknya, beberapa bulan kemudian wafat pula isteri kesayangan Nabi, Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Sedih lagi Nabi, ya Allah. Bayangkan tuan-tuan, tahun yang sama sedih Nabi. Isteri ini adalah sayap kiri, istrinya ini orang kaya sebenarnya, saudagar kaya ketika dia berkahwin dengan Rasulullah. Semua hartanya diserahkan dengan Rasulullah untuk perjuangan Islam. Dan dengan istri Nabi ini, Khadijah binti Khuwailid lah, dianugerahkan Rasulullah 6 orang anak. Dan salah satunya daripada istri yang lain, iaitu Mariatul Qibtiyah, satu orang anak laki-laki nama Ibrahim. Sebab itu dia sayang sangat, ya. Sedih Nabi. Yang keempat, yang terakhir, dalam keadaan Nabi sedih ini tuan-tuan, maka Nabi pun katanya dalam hati, kalaulah orang Mekah ini sudah tidak mau menerima dakwah Nabi, tidak mau menerima apa yang Nabi ajarkan, maka lebih baik aku pergi ke negeri lain lah, mencari, dengan harapan mudah-mudahan negeri lain itu ada yang menerima. Contohlah di Kampung Gas ini, kan, ini contoh saja. Kampung Gas ini tidak boleh menerima, sudah contoh, tapi sini yakin semua menerima lah dakwah, ini contoh. Maka dia pergilah ke daerah lain, seperti daerah kampung lain ataupun negeri lain. Maka Rasulullah pun berjalan kaki tuan-tuan, daripada Mekah berjalan kaki ke Taif, satu negeri, satu daerah di Taif itu. Tahu jauhnya berapa jauh? 60 batu jalan kaki. Dengan sahabat Nabi bernama Zahid bin Harisah. Kenapa Nabi berjalan kaki? Sebab Nabi bersembunyi daripada kafir Quraisy. Sebab Rasulullah dan para sahabat lain dilarang keluar dari Mekah itu, walaupun telah diboikot, ya. Jadi Nabi berjalan kaki, tidak menaiki unta ataupun kuda, sebab takut kedapatan. Maka senyap-senyap Nabi ke Taif dengan Zaid bin Harisah, dengan harapan orang Taif, ya, dapat membantu Nabi. Sampai tuan-tuan ke Taif, berjumpa dengan pemimpin pembesar Bani Thaqif. Tidak ada seorang pun yang menerima dakwah Nabi. Pendek cerita, tidak ada seorang pun. Bahkan pemimpin Bani Thaqif mengarahkan penduduk di Taif itu untuk membuat dua saf. Dua saf ini artinya dalam perjalanan balik Nabi itu, di kanan satu barisan, di kiri satu barisan. Bila Nabi pulang nanti, lontar Nabi dengan batu, dengan kayu, dengan najis. Subhanallah. Maka berhimpunlah beribu orang yang melontar Nabi dengan batu. Kata Nabi, jangan lontar, tak peduli. Kanak-kanak, budak-budak, orang tua, orang dewasa, semua melontar Nabi dengan batu. Zaid bin Harisah, sahabat Nabi sebagai taming pun tidak mampu menaming Nabi, hingga kepala Nabi berdarah, muka Nabi berdarah. Muka Nabi berdarah tuan-tuan. Dakwah Nabi. Nabi datang ke Taif tidak sambut dengan marhaban, ya, tidak disambut dengan tala'al badru alaina, tetapi dengan batu-batu. Berdarah wajah Nabi, hingga darah itu menitis sampai ke kaki. Maka tiba-tiba datanglah Malakul Jibal. Pendek cerita, Malakul Jibal, malaikat penjaga gunung. Ya Muhammad, Allah telah memerintahkan aku untuk bertanya kepadamu, ya Muhammad, kalau engkau kehendaki, aku akan angkat 2 gunung di sini untuk menghampap orang Taif yang jahat kepada engkau, ya Muhammad. Tapi apa kata Nabi? Jangan, kerana aku yakin nanti dari keturunan orang-orang di Taif ini, satu hari nanti keturunannya, anak cucunya akan ada yang menyembah Allah, tidak menyekutukan Allah. Kemudian Nabi pun berjalan di satu tempat, tiba-tiba Nabi ternampak kebun, ya, kebun. Nabi berlindung di kebun itu. Ketika Nabi berlindung di kebun itu tuan-tuan, orang Taif sudah tidak mengejar Nabi. Maka Nabi pun berdoa dengan doa yang cukup syahdu. Doa ini panjang, ya, tapi saya baca sikit sajalah. Kata Nabi, Allahumma ilaika ashkuna da'fa quwwati. Ya Allah, sesungguhnya
daku mengadu padamu ya Allah tentang kelemahan upayaku ya Allah, aku lemah ya Allah. Nabi tidak melaknat pun orang Taif, tidak melaknat pun orang Taif, bahkan Nabi mendoakan orang Taif. Maka tiba-tiba perbuatan Nabi berada di kebun itu dalam keadaan luka berdarah dengan Zaid bin Harisah dinampak oleh dua orang Quraisy yang bukan Islam lagi, yang kafir. Kesian dia ikut tengok Nabi, sebab Nabi ini kan bangsa Quraisy dan dia pun bangsa Quraisy juga. Kesian dia tengok Nabi. Maka dikata, wahai hambaku Addas, dia ada hamba ataupun pekerja Addas, engkau ambillah ini satu tangkai anggur ni bagi kepada Rasulullah. Maka dibawalah satu tangkai anggur dibagi kepada Rasulullah. Maka ketika itu Rasulullah pun menerimanya, anggur itu dari seorang yang bernama Addas. Kemudian Rasulullah membaca bismillah. Bila Rasulullah kata bismillah dengan nama Allah, terkejut Addas ini, terkejut. Dia kata, wahai Tuan, kalimat itu belum pernah diucapkan oleh orang-orang di Taif ini, dan saya tidak pernah mendengar lagi ucapan itu. Maka kata Nabi, kamu dari mana? Katanya, aku ini namaku Addas, aku bangsa Nasrani, maknanya bukan Islam lah. Dan dia ni ahli kitab. Dulu sebelum Rasulullah jadi Nabi, orang-orang dulu masih mengamalkan ajaran Nabi Isa alaihissalam, ya, sebagai ahli kitab. Dan Injil pun masih belum berubah, kitab Injil masih belum berubah. Dia kata, aku ini daripada negeri Ninawa, aku orang Nasrani. Maka kata Rasulullah, negeri Ninawa itu adalah tempat saudaraku yang bernama Yunus bin Matta. Terkejut lagi Addas, macam mana Tuan tahu? Sesungguhnya Yunus bin Matta ini adalah Nabi Allah, dan aku pun adalah Nabi Allah, utusan Allah, Rasulullah. Mendengar itu tuan-tuan, Addas ini pun terus memeluk Nabi Muhammad, mencium kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengucap dua kalimat syahadah. Itulah satu-satunya Islam yang masuk Islam ketika itu. Penjaga kebun dan yang bukan orang Taif tapi berasal daripada negeri Ninawa. Maka perbuatannya itu dinampak oleh majikannya yang bernama Utbah dan Saibah bin Rabi'ah ini, adik-beradik ini. Nampak, dia kata, celaka kamu Addas, kenapa kamu memeluk Muhammad dan mencium kaki Muhammad? Celaka kamu, kenapa kamu tinggalkan agama kamu? Kata Addas, ya majikanku, ya Tuan, ya Maulai, sesungguhnya yang aku jumpa tadi itu adalah orang yang mulia di atas muka bumi ini. Sebab itu aku menciumnya dan aku memeluknya dan aku mengikuti agamanya. Pendek cerita tuan-tuan, baliklah Nabi, ya, balik Nabi ke Mekah dalam keadaan sedih Nabi ini. Sebab apa sedih? Pertama sekali tadi diboikot, yang kedua pakciknya meninggal dunia, yang ketiga istrinya kesayangan meninggal dunia, yang keempat tidak ada orang menerima di Taif. Bila Nabi balik ke Mekah, maka di sinilah berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj, tuan-tuan. Sikit lagi, ada masa lagi. Azan pukul berapa? Ada berapa minit lagi azan? Nanti kalau ada azan, begitu azan dulu tersambung sikit, ya. Ini baru di bawah, tuan-tuan, baru kita di bawah, belum sampai ke langit lagi, ya. Sikit lagi, saya ringkas-ringkaslah malam ini insyaallah. Jadi jumhur kata ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahawa Nabi Isra wal Mi'raj bersama dengan roh dan jasad. Ini pegangan kita. Jumhur ahli sunnah wal jamaah, kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah mengatakan Nabi Isra wal Mi'raj bersama roh dan jasad. Kalau orang-orang Khawarij, dia tidak percaya, dia kata roh saja. Tapi kita berpegang dengan pahaman ahli sunnah wal jamaah, Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan dengan roh dan jasad. Maka peristiwa itu dikatakan berlaku pada 27 Rejab, malam inilah. Sejak itu malam ini kita mengingati, ya, peristiwa itu. Ketika itu Nabi tengah baring-baring di rumah, maka datanglah malaikat Jibril alaihissalam dan malaikat Mikail, ya, menjumpa Nabi. Pendek cerita, mereka ni membawa satu bekas yang dalamnya adalah bekas emas, yang dalamnya adalah air Zam-Zam. Mereka telah membelah dada Nabi kali kedua. Dulu ketika Nabi masih kecil, ya, di Bani Sa'ad, yaitu ketika Nabi dijaga oleh Halimatus Sa'diyah, Nabi telah dibelah dadanya, ini kali kedua, ya, dibelah dada Nabi, kemudian dibuang darah-darah hitam, kemudian dimasukkan segala hikmah dan iman.
dan yakin dan Islam ke dada Nabi. Bukan maknanya dada Nabi kotor, tidak. Ini pengajarannya tuan-tuan kepada kita bahawa orang setiap kali ingin menghadap Allah mestilah bersuci. Sebab itu kalau kita sembahyang kita masih berwudu. Tidak sah sembahyang kalau tidak berwudu. Ini pengajarannya, bersuci dahulu. Ya, sebab itu wudu itu adalah kunci ibadah. Kalau kita tidak berwudu, sembahyang tak sah. Maka itu dia punya pengajaran. Kemudian setelah dibersihkan, dijahit, hingga kan para sahabat nampak bekas-bekas jahitan. Tapi bukan jahitan yang pikir jahitan macam di hospital. Hospital lain, ini jahitan macam satu jalur pen merah begitu saja. Tidak ada macam yang tu, tidak bekas jarum, tidak ada. Kemudian ini cerita. Kemudian datanglah Burak, ya. Datanglah Burak, yang mana Burak ini berasal daripada syurga. Burak ini kata para alim ulama, dia sebenarnya tidaklah besar sangat seperti seekor kuda. Dia kecil sikit daripada kuda dan besar sikit daripada himar, keldai. Itu bentuknya, ya. Maka tiba-tiba ketika Nabi ingin menaiki Burak, ini pendek ceritanya, maka Burak itu pun macam liar lah ataupun meruntah-runtah. Maka berkata malaikat Jibril, wahai Burak, tidakkah engkau berasa malu? Demi Allah, tidak ada seorang pun yang menunggang engkau yang lebih mulia di sisi Allah melainkan ini, Muhammad ini. Ya, maka azan sudah. Kita azan dulu, lepas itu sambung sekali, insyaAllah. Okay, kita sambung sikit tuan-tuan, dalam insyaAllah dalam 10 minit gitu, atau 15 minit ya. Tadi kita selesai, sekarang kita mula surah Isra, ya. Jadi ceritanya, pendek cerita, maka Jibril bawalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini untuk Isra. Isra ni artinya berjalan, ya. Jalan di kawasan ini, belum di Mi'raj lagi. Jadi ketika itu Nabi dengan Burak, bersama Burak dan juga bersama malaikat Jibril alaihissalam terus berjalan untuk daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestin. Tiba-tiba dalam perjalanan itu Nabi nampak sesuatu yang ganjil, ya. Nabi nampak yang mana orang itu ataupun kaum itu memecahkan kepala mereka sendiri, ya. Ambil batu pecahkan kepala, ambil batu pecahkan kepala. Lepas tu bercantum balik kepala tu, pecahkan lagi. Bercantum balik, pecahkan lagi. Maka kata Nabi, ya Jibril, siapakah ini? Ya, mahada, kata Rasulullah. Maka kata Jibril, sesungguhnya mereka itu adalah orang yang malas untuk solat, yang tidak mau solat. Ya, gambaran orang tidak mau solat. Nanti di akhirat mereka akan pecahkan kepala mereka begitu, kerana menyesal, rugi sangat, ya. Ini cerita. Kemudian teruslah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang sebenarnya banyak peristiwa lagi, kita singkatkan. Sampai ke Masjidil Aqsa di Palestin, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sembahyanglah 2 rakaat, ya, di Masjidil Aqsa itu. Kemudian tiba-tiba malaikat Jibril azan, ya, tiba-tiba malaikat Jibril azan, kemudian qamat. Tak lama kemudian Nabi nampak banyak orang laki-laki di situ, di Masjidil Aqsa itu, tengah salat, ada yang berdatangan banyak. Dan Nabi mengenali mereka. Kata Nabi, ini adalah para rasul dan nabi, yaitu Allah datangkan roh para rasul dan nabi sebanyak 124,000 orang itu solat bersama dengan Rasulullah. Maka selepas Sayyidina Jibril azan dan qamat, masing-masing para anbiya ini melihat siapakah yang akan jadi imam. Maka lantas Jibril memimpin tangan Muhammad Rasulullah untuk menjadi imam. Maka ini tandanya, pengajarannya adalah Nabi kita itu adalah penghulu segala Nabi, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu segala Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, ya, ketika itu. Kemudian selepas itu, maka inilah peristiwa Nabi Muhammad SAW dimi'rajkan pula ke langit. Ketika itu Burak tadi sudah diikat oleh Jibril. Burak itu diikat oleh Jibril di satu tempat dekat Masjidil Aqsa. Untuk naik ke langit tidak bersama Burak lagi tuan-tuan, tidak bersama Burak, ya. Yaitu untuk naik ke langit Nabi Muhammad bersama dengan malaikat Jibril, yaitu mereka menaiki Mi'raj. Apa itu Mi'raj? Mi'raj itu adalah tangga, tuan-tuan, tangga untuk naik ke langit. Kenapa Nabi Muhammad datang daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Kerana untuk jalan menuju ke langit mesti melalui satu tempat, yaitu Masjidil Aqsa.
Kata para ulama di situ seperti ada lorong untuk naik ke langit. Ya. Sedangkan Nabi di mana-mana pun boleh naik, apalagi ada Jibril, tapi macam seolah-olah situ ada lorong. Maka tangga ini sangat elok. Ya, tangga ini sangat elok. Tidak pernah dilihat oleh semua makhluk, termasuk kita lah. Terdapat padanya beberapa anak tangga. Satu tangga tu dibuat daripada emas, dan satu lagi dibuat daripada perak yang dikeluarkan daripada syurga. Artinya emas syurga dan perak syurga. Kemudian di kanannya terdapat beberapa malaikat. Di kanan tangga itu ada beberapa malaikat, dan juga di kirinya. Kemudian tuan-tuan, tangga ini akan terus naik ke langit. Dan langit ini, untuk pengetahuan tuan-tuan, langit ini tebalnya 500 tahun perjalanan. Daripada langit pertama untuk langit kedua pun sama juga 500 tahun perjalanan. Daripada langit kedua dan seterusnya langit yang ketujuh pun begitu. Semua 500. Jadi 500 kali 7 berapa tuan-tuan? 500 kali 7 artinya 3.500 tebalnya, ya. Tebalnya langit ini sampai begitu. Kemudian terus ke langit lah, ya, sampai ke langit kita ringkaskan. Langit yang pertama, Allah jadikan langit yang pertama itu daripada zamrud, sejenis permata hijau. Langit pertama itu Allah jadikan daripada sejenis permata hijau, namanya zamrud. Subhanallah, kita tak pernah nampak, ya, kita semualah. Tetapi besok kalau kita sudah meninggal dunia, kita akan nampak. Sebab roh kita akan diangkat ke langit, ya. Yang kedua, langit kedua dijadikan daripada batu yang putih. Langit yang ketiga dijadikan daripada besi. Langit yang keempat dijadikan daripada tembaga. Langit yang kelima dijadikan daripada perak. Langit yang keenam dijadikan daripada emas. Langit yang ketujuh dijadikan daripada batu permata, batu delima. Subhanallah, ya. Terus kita ke langit yang pertama. Langit yang pertama, tiba-tiba Nabi berjumpa dengan seorang laki-laki yang tinggi badannya. Tinggi badan laki-laki ini, ya. Kemudian bertanyalah Nabi kepada Jibril, "Ya Jibril, siapa itu?" Kata Jibril, "Itu adalah bapa kamu Adam." Adam alaihissalam. Tinggi Nabi Adam ni 30 meter sama dengan 60 hasta. Tinggi tuan-tuan. Tinggi. Manusia sebenarnya yang paling cantik kata para alim ulama adalah Nabi Adam sebenarnya. Bukan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tu separuh kecantikan Adam. Nabi Adam paling cantik sebab Nabi Adam laki-laki pertama yang Allah jadikan cantik. Nabi Yusuf separuh kecantikan Nabi Adam, cuma tidak diceritakan sangat, ya. Sebab ketika Nabi Adam tidak banyak lagi manusia, cuma anaknya beberapa orang saja. Jadi tidak heranlah, ya, tidak ramai manusia ketika itu. Zaman Nabi Yusuf sudah ramai manusia. Kemudian kata Nabi Adam, "Marhaban bil ibni salih wa nabiyyu salih." Selamat datang wahai anak yang salih dan nabi yang salih. Selepas tu Nabi pun terus berlalu dan masuk ke langit yang kedua. Ini pendek ceritalah. Langit pertama menuju langit kedua 500 tahun perjalanan. Di langit kedua pun Nabi Muhammad bersama dengan Nabi Yahya. Sebenarnya tadi ketika masuk ke langit, ada malaikat tu bertanya, "Ya siapa?" Dia kata malaikat, "Saya Jibril." "Siapa bersama kamu?" "Man ma'ak." "Yang bersama saya Muhammad." "Apakah Muhammad telah diperintahkan untuk naik ke langit?" "Iya, telah diperintahkan untuk naik ke langit." Jadi setiap langit begitu ada malaikat yang menjaga. Setiap langit ada malaikat yang menjaga, ya. Jadi langit kedua pun begitu juga. Tiba-tiba Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa alaihissalam di langit kedua. Tidak banyak berbicara, cuma bertanya dan mengucapkan salam sahaja, ya. Begitu juga di langit yang ketiga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Sama juga kata Nabi Yusuf, "Marhaban bil ibni salih wa nabiyyu salih." Tidak banyak bicara, terus Nabi melanjutkan ke langit yang keempat. Kata Jibril, "Kita teruskan perjalanan kerana perjalanan masih jauh." Maka kata Jibril, "Terus ke langit yang keempat." Di langit yang keempat Nabi bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris ni orang kurang dengar ceritanya kan, tapi malam ini saya tak ceritalah, nanti panjang pula, ya. Sama juga, "Selamat datang wahai anak yang saleh," dan juga "Selamat datang Nabi yang saleh." Kemudian Jibril terus membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke langit yang kelima. Langit yang kelima berjumpa dengan Nabi Harun. Sama juga macam tadi, "Marhaban bil ibni salih wa nabiyyu salih." Terus Nabi membawa Nabi Muhammad ke langit yang keenam. Langit keenam ini sedikit ceritanya.
Langit yang keenam ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Di sinilah Nabi Musa dan Nabi Muhammad berdialog. Ya, tuan-tuan tahu ceritanya kan, dialog iaitu ketika Nabi diperintahkan oleh Allah kepada kita ni, Nabi dan umatnya diperintahkan untuk solat 50 waktu sehari semalam. Mampu kita tuan-tuan? Kalau 50 waktu sehari semalam artinya setiap setengah jam sembahyang, setengah jam sembahyang, setengah jam sembahyang. Mampu? Sedangkan 5 waktu ni pun kita kapus-kapus kan, sengsara kita, apalagi 50 waktu. Maka berulang-alik Nabi ni, kata Nabi Musa, ya Muhammad, mintalah kepada Allah, minta kurangkan. Umatmu tak mampu, umatmu kerdil-kerdil. Sedangkan umatku yang besar-besar, yang tegap-tegap, yang mampu membina piramid pun tak mampu, apatah lagi umatmu. Lah sekali sudah ulang-alik Nabi, tinggal 5 waktu, sama juga kata Nabi Musa, ya Muhammad, minta lagi Muhammad, kurangkan. Tapi kata Nabi, aku sudah malu. Aku tersangat malu, wahai Nabi Allah Musa. Cukuplah 5 waktu ini, kata Allah. 5 waktu ini pahalanya sama dengan 50 waktu, tuan-tuan. Kita sembahyang 5 waktu, pahalanya sampai sama dengan sembahyang 50 waktu. Habis cerita. Langit yang ke-6. Langit yang terakhir, langit yang ke-7. Ini mungkin sebagai penutup lah malam ni. Kita tidak sempat cerita Sidratul Muntaha. Nantilah insya-Allah akan datang. Ini sebagai penutup. Yang langit yang ke-7 ini. Maka sampailah Nabi dengan malaikat Jibril ke langit yang ke-7. Di langit ke-7 ini ada satu peristiwa yang pelik bagi pandangan Nabi. Kerana Nabi nampak di langit ke-7 ini ada situ satu bangunan seperti Kaabah yang namanya Baitul Ma'mur, tempat malaikat tawaf. Kalau di dunia ini tempat tawaf kita di mana? Di Kaabah. Di langit bersetentangan dengan Kaabah tu sehingga ke langit, tempat tawaf para malaikat adalah Baitul Ma'mur. 70,000 malaikat ya mengelilingi Baitul Ma'mur, hilang. Kemudian datang lagi 70,000, hilang. Begitulah dari zaman dahulu. Sejak Allah menjadikan malaikat sampai zaman kita, berapa juta malaikat itu? Berapa bilion jumlah malaikat itu? Subhanallah, banyak malaikat ni tuan-tuan. Banyak sangat. Ini pun tajuk ceramah ni, bab malaikat 1 jam. Tapi lain ceritalah nanti. Banyak. Jadi tiba-tiba di sisi Baitul Ma'mur itu ada seorang laki-laki yang tengah menyandar. Dia tidak beribadah. Malaikat sibuk tawaf, dia tidak, dia relax menyandar. Relax. Macam haji itu. Begitulah menyandar, relax. Jadi Nabi Muhammad pun heran kerana laki-laki yang menyandar di Baitul Ma'mur itu mirip mukanya dengan Rasulullah, mirip, hampir sama. Maka kata Nabi Muhammad, ya Jibril, siapa itu? Kata Jibril, ya Muhammad, itu juga abukah, itu juga ayah kamu, Ibrahim alaihissalam. Rupa-rupanya yang menyandar di Baitul Ma'mur itu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenapa dia tidak beribadah? Kenapa dia tidak tawaf? Kerana tuan-tuan, untuk mengatakan tuan-tuan semua, setelah kita ini meninggal dunia, dilarang sudah kita beribadah. Ibadah kita hanya di dunia ini. Nanti di akhirat, di alam kubur, kita sudah tidak beribadah, tidak solat, tidak baca Quran, tidak berzikir, tidak ada kuliah-kuliah begini, tidak ada ceramah. Kita rehat di alam barzah, dan di akhirat pula kita pun rehat. Yaitu Nabi Ibrahim cuma menyandar, tidak beribadah. Kerana kita tidak diperintahkan oleh Allah beribadah di akhirat. Tidak. Maka berjumpalah Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad, dan berlakulah satu wasiat yang penting untuk umat Islam, untuk kita lah, umat Muhammad. Maka kata Nabi Ibrahim, marhaban bil ibni salih wa nabiyyu salih. Selamat datang anak yang saleh dan nabi yang saleh. Kata Nabi Ibrahim, sesungguhnya dia kata, syurga ini tanahnya wangi. Kata Nabi Ibrahim, sesungguhnya surga ini tanahnya wangi, tanahnya lapang, wangi dan lapang. Ya Muhammad, kata Nabi Ibrahim, suruh umatmu membanyakkan bertanam di dalam surga, kerana tanah surga itu wangi. Wangi tuan-tuan. Kalau tanah di dunia ini wangi kah? Tidak wangi. Itu wangi. Kita kalau terpijak tanah di dunia ini, kalau lumpur lagi bau busuk. Di surga ya Allah, tanahnya wangi, berguling-gulinglah kita di surga, penuh badan kita dengan wangian. Maka kata Ibrahim, ya Muhammad, suruh umatmu untuk memperbanyakkan bertanam di surga.
Kerana sesungguhnya tanahnya sangat baik lagi luas. Maka kata Nabi, ya Nabi Allah Ibrahim, dengan apakah kami menanam itu? Maka kata Ibrahim, bacalah ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim. Kalau kita baca satu itu, maka akan tumbuh satu pohon kita di surga. Sekali baca tumbuh satu pohon, dua kali baca dua kali pohon, tiga kali baca tiga pohon kita tumbuh di surga, tuan-tuan. Jadi kalau orang itu ada banyak pohon di surga, apakah dia akan masuk neraka? Sedangkan dia ada rumah di surga, ada pohon di surga, pastilah dia akan masuk surga, tuan-tuan. Jadi ini adalah wasiat ya Nabi Ibrahim kepada kita semua, bahawa hendaklah kita memperbanyakkan tanaman-tanaman kita di surga. Supaya apa, tuan-tuan? Supaya besok kalau terkembali, oh Masya Allah, banyak tanaman di ladangku ni. Macam kita lah, kan kita ada ladang di dunia, Masya Allah, kita pun gembira, happy ya. Jadi untuk satu pohon bacalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim. Cukup. Hari-hari baca itu, hari-hari baca itu. Kalau satu hari 100 pohon, tuan-tuan, pohon kita surga. Kalau 1000 pohon, Masya Allah ya. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukuplah itu untuk malam ini. InsyaAllah kita tidak sempat masuk ke tempat yang lain kerana perjalanan masih jauh dan ceritanya masih panjang. Maka mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada malam ini, walaupun secara ringkas, yang paling penting dapat intipati dan dapat pengajarannya. Kita amalkanlah bahawa peristiwa Isra wal Mi'raj ini adalah satu peristiwa yang sangat agung, yang pasti kita ingatkan setiap bulan ya, kerana ini peristiwa yang menggugat iman manusia ketika itu ya. Adalah cerita panjang Sidratul Muntaha, dan ketika Nabi turun ke muka bumi, apakah yang berlaku? Tapi pada malam ini mungkin tak sempat kita cerita, insya-Allah takut panjang. Kita sambung di sisi lain, apakah akan berlaku setelah Nabi kembali ke bumi selepas berlaku peristiwa Isra dan Mi'raj. Di Sidratul Muntaha itu pun Nabi diceritakan, Nabi dibawa ke syurga. Apakah yang berlaku di syurga? Apakah yang berlaku di neraka? Dan macam-macam lagi ya. Tapi kita akan sambung nanti, sambung pula macam ada lagi kuliah. Tidaklah, maksudnya kalau ada lagi, bila-bila ada program dan ataupun tengok di YouTube saya, sebab saya akan buat kuliah di masjid yang lain, saya akan sambung ceritanya di situ ya. Jadi sekian, yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya memohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata ya. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul asri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.